pone Richard Radio pa bo chisquea move bo. Si bo ta sinti bela fe bonte no de haci mas. Mega bo con radio grandi y pone pafo di cas. Yega pone Richard Radio. Yega pone Richard Radio. Hala pega con nos flow. Yega pone Richard Radio. Ey yo wara wara wapa boso stay tune na Cool FM 98.9 pasobra e canal ki ta on fire. Pasa esaki ta ku, esaki ta ku, esaki ta ku Brian D. Esaki ta ku, esaki ta ku, esaki ta ku Brian D. Yega pone Richard Radio, yega pone Richard Radio, yega pone Richard Radio pa bo chisketa move bo. Si nos ta sigui nos imas, nos imas papo seguramente hoy tarde. Sin entrevista, papo na caminda, y un entrevista tremendo mes informativo. Junto con Kimberly di eh, la cual ta telefon pon pontu. Laat me abrir el micrófono un rato di Kimberly. Bon tarde, Kimberly. ¿Cómo vai? Bon tarde, Brian. A mi ta bon, danki. Con bai cu bo? Tremendo, a mi ta tremendo contento manera semper. Uh, pa mi ta placer di por tin bo hunto cu nos den casa. Nos a ta conversa net off the air tambe, uh, pa lo cual ta bira e motibo di e uh, entrevista hoy tardi. Y e ta hopi great, e hopi great. Conta nos oyentenan awor aki nan e motibo di bishita di bosan tambe. Si, e ta asina cu um, ami ta traha na Fundacion Telefon pa Hubentud. Mi ta un trahador social ayanan. Anto tur aña na luna di april nos ta hasi un media tour di cual nos ta busca voluntarionan nobo. E voluntarionan nobo kico ta loke nan ta hasi? Na Telefon pa Hubentud nos tin e servicio di telefon, email y chat pa e mucha y hobennan di Aruba. Anto ami no ta hasi e parti ey, pero p'esey nos mester e voluntarionan. Pasobra e voluntarionan ta esunnan ku ta kontestá e telefon, ku ta kontestá e chat i ku ta kontestá e email di e muchanan ku ta kontakt nos. Ok, ok, nice. Dus básicamente e yamada di awe ta pa asina kinan por tin lokual ta voluntarionan nobo. Konta nos un poko lokual ta bira e tareanan ku boso tin pa ku nos komunidat. Sí, aktualmente nos tin 30 voluntario aktivo na Telefon pa Hubentut. Anto e ta asina ku tur aña nos ta buska mas pasobra E servicio ta tur dia di dos or pa seis or di atardi, pero loke nos ta pidi di cada persona ta dos ora so. Dos ora E so, ora loke ok. eigenlijk con e ta, nan por scoge sea nan ta haci nan nan ora di voluntario di dos pa cuater of di cuater pa seis. Dus eigenlijk ta dos ora so pa siman. Wow. Anto p'e motibo ei nos ta busca semper voluntario nobo pasobra asina ei nos ta yena e gapnan durante di siman, pasobra na momento cu por ehempel, Un voorbeeld, un djaweps di dos pa kuater nos tin un persona so, e ideal ta pa nos tin dos persona, pasobra aktualmente nos ta ofresé servisio tambe na e hermana isla Saba i Sint Eustatius, Wow! anto pronto nos a kuminsá Boneiru tambe. Dus p'esei ta importante pa nos tin por lo menos dos voluntario den kada Claro, orario, claro. pasobra tambe por ehèmpel no tur hende ta dominá tur idioma, anto nos sa ku Saba i Statia ta idioma ingles. Korekto. Dus, por ehèmpel, na momento ku un persona ta risibí un yamada i e no ta dominá e ingles, e tin un persona einan ku por e ora tuma e yamada, anto e ora e persona ku no ta dominá e ingles, e no lo e no lo sigui ku e yamada ei. Dus p'esei pa nos ta importante pa nos tin voluntarionan nobo. Tremendo. Básicamente e yamada en todo caso ta pa cualkier grupo of con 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 esaki tin cada un otro? E edat mínimo ta dieseis aña. Ok. Nos no tin un preferencia, por ehèmpel, hende hòmber òf hende muhé, tur persona ta wèlkòm i nos no tin un edat máksimo tampoko. Ok. Semper nos ta bisa si e persona tin energia, e tin e tempu liber, e tin e e e interes, e ta wèlkòm serka nos. Dus e ora nos, manera mi a bisa, nos ta pidi solamente dos ora pa siman. Anto, naturalmente, por ehèmpel, un hóben di dieseis aña, e ora lo mester tin un un adulto ku lo por bah'el na e sentral. Nos sentral di un tresun ta un un lugá anónimo, pasobra e einan ta kaminda e persona ta brinda e servisio di un tresun. Anto, por ehèmpel, loke ta mi persona, anos ta traha apart. Anos ta bai por ehèmpel skolnan duna charla, nos ta den diferente organisashonnan bezig trahando proyekto, dus anos ta bezig ku otro parti. Anto p'esei e voluntarionan mester ta independiente ku por bai na e sentral i brinda e servisio. Tremendo, tremendo. Duidelijk, pa lokual ta bira e parti kinan tambe esei ta nifiká ku kualkier persona ku kisas tin un tempu liber ke duna bèk na nos komunidat lo por apliká pa bira voluntario. Kiko ta e proseso pa nan por apliká den e kaso kinan pa ta voluntario ku boso? Algo hopi importante pa menshoná, nos no ta pidi ningun diploma, ningun estudio, nada di esei. Okay. Pasobra tur e training nos ta mes ta provide. Ok. E training ta 10 anochi, e training ta tuma lugá na luna di mei, di kual nos ta partiele durante ful e luna. Dus por ehèmpel, den un siman bo tin tres anochi ku bo tin ku presentá pa e training, e siguiente siman kisas dos anochi solamente. Dus asina nos ta partiele pa e no ta hopi pisá pa ningun persona. E proseso ta, por ehèmpel, bo a skucha esaki, anto bo a bisa, Oké, esaki ta ègt algu pa mi, mi ta interesá. E ora por manda e CV huntu ku un karta di motivashon na nos email ku ta telhubentud@gmail.com, tel di telefon, T-E-L, hubentud ku B grandi anto ta kaba ku D di dede, at gmail.com. Bo ta manda bo CV huntu ku bo karta di motivashon. Anto na momento ku nos ta bai invitá bo pa un kombersashon, 24 ora promé bo ta risibí un lista di pregunta. Basá riba e CV, e karta di motivashon i e lista di pregunta, nos ta tene e kombersashon ku e persona. Anto na final di e kombersashon nos ta hasi un ròlespèl. Un ròlespèl ta enserá básikamente un kaso ku lo por drenta via yamada, anto nos ke wak kon e persona ta hèndel e kaso aki. Basá riba niun training ainda, gewoon e persona riba su mes. Anto na momento ku e persona ta pasa e parti aki, e ora nos ta invit'é pa e dies anochinan di training. Tremendo. Na momento ku finalisá e training, e ora ta sigui e parti di seis ora di stage. E seis ora no ta pasa full den un solo momento, sino bo por partié, por ehèmpel, Tres diferente dia, dos ora kada biaha, òf bo por bisa, por ehèmpel, no, mi ta un dia mi ta hasi kuater ora, e siguiente dos ora, bo a kaba bo seis ora di stage. Anto durante di e stage aki, kiko nos ta hasi? Pasobra nos tin voluntarionan ku tin 20 aña ku nos ta volunteering, dus nan tin hopi aña di eksperensia. Wow, ok, Anto e ora ok. e stage ta huntu ku un persona ku tin eksperensia, ku asina bo por kompartí ku otro, por ehèmpel, kiko ta loke ku E persona a yegi mak mee serka nos, kasonan ku a yegi bin dilanti, tipo di kosnan asina. Tremendo! E ta, e ta, e ta duidelijk den e kaso kinan i mi ta imaginá tambe tu eksperensia sumamente plasentero den e kaso kinan. Manera ku nos a menshoná, no solamente si bo tin lokual ta un tempu liber den e kaso ki bo ke duna bèk na nos komunidat, ta importante pa nos tur por forma parti den un forma òf otro pa asina kinan por duna bèk. Anto ki mas mihor den e kaso kinan atendiendo ku kasonan anónimo ku ta drenta pa lokual ta bosnan. Kimberly, mi ta laga e espasio pa bo por invitá Aruba kompleto esnan ku ta interesá den e kaso akinan pa nan por manda nan CV, nan motivatiebrief tambe pa nan por forma parti di Telefon Público. Sigur ku sí. Nos tin un number di ofisina pa esnan ku kisas tin mas pregunta òf kisas tin algun duda ainda, nan por tuma kontak ku nos na 588 40 djesun. Esei ta pa mi persona ku ta traha na kantor, un biaha mas 588 40 djesun. Pero kisas bo ta bisa, No, ami ta sigur kaba, mi ta interesá. E ora mi ta ripití e email. E email ta telhubentud at gmail dot com. Tel di telefon, T-E-L, hubentud, B grandi i ta kaba ku D di dede, at gmail dot com. Tremendo Kimberly. Danki pa join nos hopi tardi. All the best di Mister. Mi ta spera ku Aruba Completo por responde pa lokual ta yamada di pa pa por tin mas voluntario pa Telefon Hubentud. Yes. Masha masha danki Brian. Sigur Cool FM pa brinda nos e oportunidad aki. Eso, thank you. Hey, wat in Aruba, esei mes. Bo ke forma parti di Telefon Hubentud, bo tin algun ora liber den bo dia. Bo kier yena esaki dor di duna bek na nos komunidat, anto Scucha locual ta bira e storianan anonimo a tei pa un persona. Ta hopi importante esaki ta Shona. Ta parti hopi importante den locual ta bira nos comunidad. E persona kinan cu por respalda locual ta bira e personanan kinan ta desea pa keda anonimo riba casonan tambe. Den e caso kinan yamando 131. Cu telefon pa momento tin hopi aña ta brindando Aruba cu locual ta e tipo di servicionan kinan ta completamente gratuito basicamente. Yamada, that's it. Ta si abo tambe kier duna bek na nos comunidad, hey.